Pano cooperative ili ndi mamembala 703, mwa iwowa 493 ndi amayi, 120 ndi achinyamata ndipo abambo alipo 210. Gululi likulima mbewu zosiyanasiyana komanso kupanga mafuta ophikira kuchokera kumpenda dzuwa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wati ntchito yomwe Mpofa Cooperative ikugwira ndi chitsanzo chabwino cha chitukuko chomwe boma la dziko la Malawi motsogozedwa ndi masomphenya a President Professor Arthur Peter Mutharika likulimbikitsa. Kotero ati boma kudzera mu nduna wa zamalonda liyesetsa kumapezera misika ma cooperative kuti azipeza phindu pa ntchito yawo. Ngati izi zatheka kuno ku Kasungu ndiye kuti m'Malawi monse muno ndithu anthu titamba kumagwirizana ndi kupanga chinthu chimodzi, ndiye kuti ndizotheka. Tikuzindikira kuti boma kuti a professor analonjeza kuti apereka 5 billion constituency iliyonse komanso apereka 100 million kwa azimayi ndi kwa achinyamata. Nthawi zambiri anyamata aja okha akangoyima pa okha kuti apange business sipita patali, mungomva kanthawi kochepa ndaduka. Koma anthu akazindikira kuti kugwira ntchito limodzi nkukhala pa cooperative sadzinena kuti ndaduka. Pano tundamvetsedwanso kuti azimayi tena anayambawo panopo tikuona ali ndi mabuilding awa komanso ali ndi malole awiri akupita be patsogolo. Ndiye ine ndikukhulupirira kuti zimenezi zifalikira kuchokera pano kupita m'madera ena. Wapampando wa Mpofa Cooperative ndi Azaina Kapachika. Nimakhulupirira kuti dziko litukuka kapena likhale pa ndandanda la mayiko ochita bwino amakhala so anthu ali ochita bwino. Nchifukwa chake timatenga azimayi amene alibe kuthekera, mayuthi amene akusowa zochita, azibambo amene akhozoti ali ndi kufuna kuti atijoyine timayika pamodzi. Ndikuti tipange chinthu chachikulu, tifuna kuti tsiku lina pompanonso tidzapezeke kuti mafuta athu, maproduct athu onse amene tikupanga ali pa shelf. Boma la Malawi likulimbikitsa alimi ang'onoang'ono kuti azikhazikitsa ma cooperative kuti kuphatikiza pogulitsa mbewu zawo limodzi azithanso kupanga ndi kukonzanso katundu wawo mokometsera kuti azitha kupeza misika ndi kugulitsa pa mtengo wabwino. Izi zikugwirizana ndi masomphenya achitukuko ofuna dziko la Malawi lidzayime lokha pachuma pofika mchaka cha 2063. Yamikanisi Mutowe, MBC Kasungu. Dziko lino likudalira nthumwi zake zomwe zinakapanga nawo zokambirana zakusintha kwa nyengo ku Brazil kuti mfundo zomwe anakambirana zigwire ntchito ndi kupindula pochepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi oyankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano owunika mfundo zomwe nthumwi zinamvana kumeneko. Isaac Chali wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wakuluakulu amene adakayimira dziko lino ku msonkhano waukulu umene udachitikira ku Belém mu dziko la Brazil okambirana za kusintha kwa nyengo ndi za chilengedwe, mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi anatsindika kufunika kuti anthu, mabungwe komanso akuluakulu a boma amene amakayimira dziko la Malawi pa misonkhano ngati imeneyi adzika mtima poonetsetsa kuti mfundo zimene agwirizana ku msonkhanoko zizithandiza dziko lino. Pamenepa Dr. Saidi anati dziko la Malawi likupitirira kuvutika ndi ngozi zosiyanasiyana zomwe zimagwa kamba kakusintha kwa nyengo, monga madzi osefukira komanso ng'amba. Kotero anatsindika kuti mfundo zimene nthumwi zamvana ku misonkhano ikuluikulu zigwira ntchito kuno ku Malawi pofuna kuchepetsa mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Iyo anati nkofunika kuti dziko la Malawi lidzooneka kuti likukangalika pa nkhani za kusintha kwa nyengo, ncholinga choti lipitirire kulandira ndalama zogwirira ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuchepetsa mavuto amene anthu akukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Kumapeto kwa chaka cha 2025 tinatumiza mamulumuzano osiyanasiyana oona za nyengo ndi zoterozo ku France kuti akakhale nawo pa msonkhano chamati Conference of Parties kapena mwachidula mangoti COP30 kumene kumene amakambirana mmene angathandizire kuti kodi nyengo tisamala bwanji, dziko titeteza bwanji ku zija ngozi zogwa mwazizi zosiyanasiyana, mvula chani, nkhani za mitengo. Choncho amalawi anapita ndipo tinakapangapo tinakapereka mmene ife tikuganizira
zina ndi zina anatiganizira anatipasa ndalama kuti maprojekti amene tikhale tikugwira, koma tikudziwa kuti maprojekti athu ndi ambiri, pafunika kuti iso tionjezere maprojekti ndipo tiyesese kuti tikhale nawo mmodzi mwa amene othandiza kuti nyengo zathu zizikhala zabwino. Chifukwa ngati sititero ndi kuti tizivutika nthawi ndi nthawi, chifukwa zingozi ngati zogwa mwadzizi zimasokoneza zinthu zambiri, zimaononga zinthu zambiri zoti zimafunanso ndalama kuti zinthu tizikonze. Choncho tipemphe amene abwera, amene akuzamvera kuti kodi ku COP30 kunali chani, aone kuti kodi pasalira ndi pati, kuti tonse tigwirane manja tione kuti nkhani za nyengozi tikuzisamala kuno ku Malawi. Padakali pano mmodzi mwa anthu amene amalankhulapo pa nkhani za kusintha kwa nyengo komanso za chilengedwe, a Matthews Malata, agwirizana ndi mawu a Justin Saidi ponena kuti dziko la Malawi likuyenera kuyikapo chidwi kwambiri polimbikitsa kuti anthu azipeza njira zina zophikira malo mongosakaza mitengo, komanso kulimbikitsa ntchito yobwezeretsa chonde mthaka kuti anthu apitirire kukolola zambiri mwa ntchito zina chabe. Ife ngati dziko tinenera kuti choyamba tisindikire kuti maiko amene anayambitsa kusintha kwa nyengo akuchita njomba, ndipo kumbali yopereka ndalama zimene anaonjeza akuthawa-thawa, komanso kumbali yochepetsa mpweya umene umathandizira kusintha kwa nyengo kuoneka kuti kuliso mavuto. Ndiye panafunika ngati dziko kuti ndalama zochepa zimene zikubwerazo tizigwiritse ntchito moyenerera. Nkhani yaikulu kwambiri kunoko ndi yothandizira kuti tibwezeretse mwachitsanzo nthaka yathu imene ikuchititsa kuti Malawi asamakolole kwambiri, chifukwa ulimi ndiye gawo lalikulu limene timalidalira anthu ifeyo. Ulimi wanthirira tikhale ndi kuthekera kunena kuti alimi ambiri azikwanitsa kuchita ulimi wanthirira, alumikizidwe ndi misika yabwino kuti athe kumapeza phindu lawo mokwanira. Pali ngozi zogwa mwadzidzidzi, timakamba za early warning systems. Tionetsetse onena kuti tichite invest ngakhale kumudzi kuja kuti pamene ngozi yogwa mwadzidzidzi kufuna kuti ichitike anthu achadzuzana mwachangu ndi kuthawa, komanso mwina kuchepetsa chiwonongeko ku katundu wawo, ku ziweto zawo, kuti tikhazikitse ndondomeko zonse zija kufunika kuti pakhale ndalama zokwanira. Msonkhano okambirana za kusintha kwa nyengo ndi za chilengedwe wa Congress of Parties 30 omwe udachitikira ku Belém mu dziko la Brazil, mwazina maiko olemera ndi mabungwe adamvana kuti apitirize kuthandiza maiko amene akukwera kumene ndi ndalama pafupifupi $300 billion pofika mchaka cha 2030 zothandiza maiko kuti achepetse mavuto amene anthu awo akukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mchitidwe ogulitsa makala mwachisawawa komanso popanda zikalata zovomerezeka ukukula m'boma la Mangochi, zomwe zikuchititsa kuti chilengedwe chipitirire kuonongeka. Kamba kaizi magulu omwe amagwira ntchito yothandizira kusamala za chilengedwe akulimbikitsa adindo kugwiritsa ntchito malamulo omwe alipo kale othandiza kuteteza chilengedwe m'bomali. Sotindazi ndi Owen Mavula alemba ripoti ili. Chitidwe odula mitengo pofuna kugwiritsa ntchito yotentha makala ndi umodzi mwa zina zomwe zimabwezeretsa mbuyo ntchito yosamala chilengedwe m'madera ambiri mdziko muno. Ena mwa maboma omwe mchitidwewu ukuchulukira ndi Mangochi, komwe mchitidwe ogulitsa makala mopanda chilolezo ukupitirira posalabadira za malamulo oteteza za chilengedwe. Ena omwe amachita malonda amakala kulowa mtawuni ya Mangochi amachokera m'madera akutali monga Chilipa, Katema, ndipo ambiri mwa iwo amachita chilichonse chotheka kuti katunduyu afike naye m'malo omwe amachitira malonda awo. Ndika kumalizo timaona zokhuma kwambiri chifukwa timaona kuti mavuto wakhuma tani asokonekera. Modi last week yapitayi paka tinafika sanzo lilwa matala anthu ma njira zawo. Kupatula kugwiritsa ntchito njira zosavomerezeka pothawa achitetezo, anthu akuti ngakhale achitetezo ena amavuta, nthawi zina amakwanitsa kukambirana nawo mwapadera powagwiritsa kangachepe. Gawo la polisi wa akaulumiza chifukwa polisi anapasira mphamvu chawo ku forest, tikakumana nawo ngati sakhazi zokambira muno bwino amatha kutidulira matala kuti andaso makala. Ndika kumalizo timaona zokhuma kwambiri chifukwa timaona kuti mavuto wakhuma tani asokonekera. Potherapo ndemanga, ena mwa mabungwe okhudzidwa pa nkhani yosamalira za chilengedwe akukhulupirira kuti kugwirana manja pa ntchito yolimbikitsa malamulo osamalira za chilengedwe kungathandize kuchepetsa mchitidwe ononga za chilengedwe kudzera kukhalidwe lotentha makala. Mwachitsanzo, mmodzi mwa akuluakulu a kubungwe la Care Malawi pansi pa ntchito yomwe akuyitcha kuti Restore Africa, Chimwemwe Graham, wati kuti vuto lilichepe pakufunika kubwera pamodzi kwa mabungwe okhudzidwa polimbikitsa malamulowa. Gawo limene litu kulitenga kwambiri mothandizana ndi anzathu a Department ya Forest komanso Agriculture
komanso a community development powaunikira anthu ubwino osadula okhala ndi chilengedwe monga mwa chimodzi mwacho ndi mitengo. Komanso gawo lina limene tikupanga kwambiri ngati akeya Malawi ndi kupereka maupangiri kapena maphunziro kwa azilangizi a boma, ma department osiyanasiyana komanso ma committee osiyanasiyana amene tikugwira nawo ntchito monga ma village natural resources management committee mchichewa timati makomiti azankhalango. Mawu ake mkulu wa bungwe logwira ntchito zolimbikitsa achinyamata kutenga nawo gawo pa chitukuko la Youth Initiatives for Sustainable Development boma la Mangochi a George Kaula ati kupereka njira zopezera chuma maka kwa achinyamata kungathandize kuchepetsa vuto lodalira nkhalango pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Zimangofunikira kunena kuti achinyamata adziwitsidwe udindo umene ali nawo, kunena kuti kudula mitengo si chinthu chabwino chifukwa kuti pambuyo pake pasogolo pake zosatira zake mwina kuonongeka kwa chilengedwe ndife tomwe amene tizakhalebe ndi moyo nthawi ikubwera kusogoloko ndi kuti zati panga affect ife tomwe. So achinyamata akungoyenera kupeza njira zina kandi boma komanso mabungwe tikukanenawa athandiza achinyamata chakuwapasa zinthu kapena kuti ntchito zoyenera kuti asiye kudula mitengo komano kuti apeze njira zina popanga choncho athandizirenso kuti mitengo ichi tidzalenso yambiri. Ndipo mmawu ake othandizira ntchito mu ofesi yona ntchito za nkhalango m'boma la Mangochi a Peter Mdodo ati vuto lomwe akukumana nalo ndi losowa thandizo loti ogwira ntchito ku ofesi adzitha kupereka chitetezo ku nkhalango zotetezedwa. So chachikulu ndi kupanga mapatrols pafupi kuti tizitha kupereka uthenga kwa anthu kuti izi ndi zolakwika, komano ngakhale sili chomwecho mapatrols ositima nthawi zambiri sitimapanga pafupi chifukwa cha vuto la zachuma. Komanso njira ina mwa iyo ndi imeneno tikumagwira ntchito ndi anthu akudera pamene ena mwa iyo amatipasa matips kuti kunozi kutere kuti ngati pena timatha kupanga operation na kuti nosili plan koma just for the tip yokuti kwina kwa kuchitika zosakhala bwino. Malingana ndi report la Global Forest Watch mchaka cha 2024 boma la Mangochi lidataya mahekitala 1.7 ankhalango zachilengedwe kamba ka mchitidwe ononga mitengo mwachisawawa. Achinyamata pafupifupi 125 akhala kupita mdziko la Dubai kuti akagwire ntchito zosiyanasiyana posachedwapa. Nduna ya za ntchito a George Chigona alangiza achinyamatawa kuti akagwire makamaka akaganizire zochita chitukuko kuno kumudzi. Ndunayi yanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo operekeza achinyamatawa omwe unakonzedwa ndi kampani ya Job Center yomwe imathandiza kupeza mwayi ogwira ntchito kunja. Paul Mlowoka wadzanza mbiri mu ripoti ili. Nduna ya za ntchito a George Chigona yati achinyamatawa ali ndi kuthekera kosintha zinthu pa miyoyo yawo ngati angayike chidwi polimbikira ntchito kuthandiza achibale awo kuno kumudzi. Iwo ati ena akapita kunja amayiwala chomwe apitira nkuyamba khalidwe losavomerezeka. Ndunayi yatinso achinyamatawa akuyenera akasamalitse khalidwe lawo potsata malamulo a dzikolo kuti potero athandize kuteteza mbiri yabwino ya dziko lino. Azizindikira kuti akupita kumeneko atanyamula flag ya Malawi, sikuti akupita kumeneko ngati Joero, ngati akupita ngati Joero akaononga dziko la Malawi. Koma adziwe kuti iwo akuyimirira anthu 25 million amene ali Malawi muno. So chilichonse chimene atakapange kumeneko chitha kuononga reputation ya dziko lino, zingapangitse kuti anthu ena asapeze mwayi opita ku mayiko akunja. Apa tikhoza kunena kuti pakali pano pa mwayi wa ntchito ndi ovutirako ku Malawi kuno monga tonse tikudziwa. So kupezeka mwayi onena kuti ukagwira ntchito kunja zikuthandizanso boma kuti lipepuke kumbali ya achinyamata, kuti achinyamata ena akutha kukhala ndi mwayi okagwira ntchito kunja komanso ndimathandiza kutukula dziko lawo. Malinga ndi mkulu wa kampani ya Job Center a William Kandoje, gululo ndi la achinyamata okwana 125. Iwo ati kwa zaka zambiri zimene akhala akutumiza achinyamata kunja miyoyo yambiri ikusintha. Iwo ayamikiranso boma kamba ka ubale wabwino ndi kampani zomwe zimapezera anthu ntchito kunja. Ife ngati Job Center amene tiliso pati ya ma private recruiters ndi ubale wabwino ndi boma kwambira kalekale chifukwa kuti boma lingati kholo lathu makamaka nduna wa za ntchito ndi kholo lathu mene timapanga report zonse zimene timakhati kupanga komanso ma documents onse amene timagwirisa ntchito kuti anyamata amene wazipita kugwira ntchito kunja amayeneka kudzera ku nduna umene kuti akazione ngati zizoyenerera. Achinyamatawa akuyembekezeka kukagwira ntchito zosiyanasiyana kumalo monga mabwalo a ndege,
kuzomangamanga komanso malo ogulitsira malonda. Pomlowoka, MBC Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah walimbikitsa anthu a m'madera akumizi kuti ayike chidwi chawo pa macooperative kufuna kutukula dziko lino. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission lalangiza ogwira ntchito ake kuti asamatenge gawo pandale pogwira ntchito zawo. Ndipo boma liyamba kupereka maphunziro owonjezera msukulu za sekondale monga maphunziro a chiyankhulo cha Chinese, Kiswahili, Chipwitikizi ndi Arabic. Takulandiranso ndipo popitirani nkhani zathu. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC latsindika kufunika kuti ogwira ntchito wake asamatenge gawo pandale pogwira ntchito zawo ndi cholinga choti anthu apitirize kukhulupirira bungweli. Mmodzi mwa makomishonala a bungweli a Caroline Mfune ayankhula izi ku Mzuzu potsekulira maphunziro omwe akagwiritse ntchito makina otchedwa EMD pa chisankho chapadera chomwe chichitike posachedwapa. Musaso Cheyo walemba ripoti ili. Bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission likukonzekera kuchitisa chisankho chapadera pa 17 March chaka chino m'madera angapo a dziko lino. Ina mwa ndondomeko zake, bungwe la MEC limalemba mkaundula anthu omwe ali ndi zowayenereza kudzaponya voti, pomwe ogwira ntchito pogwiritsa zipangizo zotchedwa EMD amatenga gawo lofunikira. Poyankhula potsegulira maphunziro a ogwira ntchitowa, mmodzi mwa makomishonala a bungweli a Caroline Mfune ati ogwira ntchitowa asatenge mbali pandale kuti anthu apitirize kukhulupirira bungweli ndi ndondomeko zake. China chilichonse choyipa chimene chingachitike ndiye kuti aunonga dzina la Malawi Electoral Commission. Tinakumbusa kuti kungolakwisa kujambula chifukwa nkhani yayikulu ndiyoti ajambule bwinobwino pa nthawi ya voter registration, kuti kaya ndi nkhope kaya ndi information china chilichonse chikatuluka imene chilili. Nkhani ya technology ena kumvetsetsa kumavuta ndi ntchito yayiwo kuti azikapanga explain bwinobwino kuti anthuwo amvetsetse. Nkhani inaso ndimakumbusa kuti munthu wina aliyense ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission asatenge mbali ya ndale. Chifukwa akatenga mbali ya ndale sakhalaso munthu onena kuti uyuyu ndi wa Malawi Electoral Commission. Ndi akadziwa kuti ndandale ndi bwino asapiteko. Chifukwa ifeyo tufuna mbiri ya Malawi Electoral Commission izikhala mene ilili malamulo. Mchigawo cha kumpoto, chisankho chapaderachi chikuyembekezeka kuchitika mu wodi ya Lubinga ku Mzuzu, wodi ya Igembe ku Karonga ndi dera la Phungu mdera la pakati ku Rumpi. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Apolisi achenjeza anthu oyendetsa njinga za moto opanda zipewa zotetezera pa ngozi kuti azilanda njingazi komanso kuwalipiritsa chindapusa monga mwalamulo. Mkulu wa polisi oona za pansewu mboma la Mangochi a Julius Phiri wauza MBC kuti izi zadza pofuna kuchepetsa imfa zochitika pa ngozi zokhuza njinga za pansewu. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe chiwerengero cha anthu oyendetsa njinga zakapalasa chikupitirira kukwera, ndipo kuchulukana kwa njingazi akuti kukuyika pa chiopsezo anthu omwe amadalira njingazi pa maulendo osiyanasiyana. Malingana ndi akuluakulu a tauni ya Mangochi, mkatikati mwa chaka cha 2025 tauni inali ndi chiwerengero cha njinga zakabaza zoposa 2,500 chodziwika ku khonsolo, ndipo chiwerengerochi ndi kupatula omwe amagwira ntchito yonyamula anthu mozembera khonsoloyi. Zinthu tsopano zikupitirira kusintha pamene anjinga zakapalasa ena akusintha pogula njinga za moto zomwe zikuchititsa kuti pa msewu pakhale chipwirikiti, kamba kuti ambiri mwa iwo akungophunzira kuyendetsa njingazi asadaphunzire malamulo a pa msewu. Mkulu wa polisi a pa msewu mboma la Mangochi Julius Phiri wati m'malo mokondwera kuti miyoyo ya anthu ikusintha, mchitidwewu ukubweretsanso mantha pa zachitetezo cha anthu pa msewu. Tikamayenda pa ulendo timafuna tipite tikabwere ku Sotinimo pachizungu amati arrive emu yathu kwambiri makhala imeneyo. Ndi ngati munthu ukuyenda pa njinga ulibe chipewa, in case of china chichi chingoti uchejemese kugwa basi,
mutu umafikira pasi. Ngati pali patala mutu umafikira patala. Mutu ukafikira patala umatha kusweka. Ukasweka mutu uja ndiye za moyo palibe. Ndithopasani chisanzo kwathu kuno kuti zipewa zikuti zimateteza di moyo. Chisanzo tili chipewa apa. Chipewa chimati muchione chipewachi. Chipewachi chinali mutu mwa munthu. Adachita ngozi. Adachita ngozi chipewa chinasweka koma iye ali moyo. Chipewa chinampulumutsa. Munthu amene akanati asavala chipewa bwezi panopo dzina litasintha kuti malemu wakuti. Poyikirapo ndemanga pa zomwe apolisiwa akhale akuchita, mmodzi mwa akabaza a njinga za moto Mike Mangani wati ali ndi chikhulupiriro kuti kukhwimitsa malamulo ndi njira imodzi yomwe ithandize kuchepetsa zachisawawa pa msewu. Boma tikhoza kunena kuna kuti sili kuti kapolipa potengera kunena kuti tisayende pasomani kamanga kumbali ma helmet. Apolisi ngatapereka uthenga kuna kuti tivale ma helmet tikuyenera kutero funa kuti ifeyo chita chatu ndendi chimenecho ngati tikuyenda pansewu pana ma helmet ndiye kuti ife taponya tisadeso boma kapena tisade apolisi kunena kuti kutisiya kumbali kapena kuti khomelera kutilanda njinga chifukwa cha ma helmet ayi. Apolisi kukawale akufunafuna munthu wina yemwe amadziwika ndi dzina loti Sibweni yemwe wathawa pamene apolisi anapita ku nyumba kwake ku area 23 kukafufuza pomuganizira kuti amasunga mankhwala achipatala popanda chilolezo. Malingana ndi mneneri wa apolisi kukawale a Precious Mavuto Phiri, munthuyu atathawa apolisi apeza ndi kulanda mankhwala a mitundu yosiyanasiyana omwe akuganizira kuti anatengedwa mu zipatala za boma mwachinyengo. Ife ngati apolisi kuno kukawale tinalandira uthenga woti munthu wina ku area 23 akusunga mankhwala ameneyo akuonesa ndithu kuti ndi business yake. So anthu akufuna kwabwino anatisina kuti ife ngati apolisi ndipo ife ngati apolisi tinapita ndithu pa ground ndipo tinakapeza kunyumba kwa munthuyo. Mwasoka pa nthawi imene timalowa kumpandako iyeyo anaona ndipo khala tcheru ndi khala ndi njengunje kuti anadabwa apolisi ndipo iyeyo pa nthawi ngati imeneyo ataona zimenezi anathawa mnyumba mwake kudumpha mpanda kuthawa apolisi wathu. Ndiye padakali pano titakunena kuti apolisi adakafunafuna munthu ameneyo. Ife ngati apolisi tufuna tisimikizira Malawi kuti ntchito yofufuza munthu ameneyo amene pakadali pano zina lake tikungomvesedwa kuti ndi Sibweni likupitirira ndiponso tikupitirizanso kufufuza kuti katundu ameneyo anatenga chipatala chake chakuti. Boma liyamba kupereka maphunziro onjezera msukulu za sekondale monga maphunziro aziyankhulo za Chinese, Kiswahili, Chipwitikizi ndi Arabic komanso kuphatikizapo maphunziro a kayendetsedwe ka business mwa maphunziro ena. Mlembi wamkulu mu nduna wa maphunziro Ken Ndala wanena izi potsekulira ntchito yokonzanso dongosolo la maphunziro a ku sekondale ku Malawi Institute of Education MIE. Kumukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kupatula maphunziro omwe sukulu za sekondari zimapereka ndi kale monga Chingerezi ndi French, tsopano ayamba kuphunzitsanso maphunziro ena 14 omwe ophunzira azitha kusankha mogwirizana ndi zomwe iwo amafuna kuzakwaniritsa mmoyo wawo. Malinga ndi mlembi wamkulu mu nduna wa maphunziro a Ken Ndala, izi zikutsatira kafukufuku wina wa momwe maphunziro akuyendera m'mayiko ena. Andala ati maphunziro atsopanowa athandiza kuti ophunzira akhale ndi mwayi ophunzira zogwirizana ndi luso lawo la chibadwidwe. Cholinga cha ntchito imene kuchitika pano ndi tinene kuti ndi ndondomeko imene tikukonzanso ndondomeko zamene tingaphunzitsire ma subject ena amene timapereka ku maphunziro athu a secondary. Tili ndi ma subject ena amene angobwera mwachisanzo Chinese komanso Kiswahili amene akubwera even Arabic amene akubwera amene tikufuna kuti amene wawakhala oti ma students azisankha kapena ana school azisankha ngati akufuna kuti atenge subject mwa imodzi imene ndakambayo. Cholinga chake nchona kuti pali kusintha kwakukulu kumene kumachitika mu unduna wa maphunziro osakhala ku Malawi kokha kuno koma nkhale mayiko ena. Tiona kuti zinthu zambiri zikusintha choncho nkhale ku Malawi kuno konso tifuna kupereka mwayi. Unduna ona wachinyamata wati achinyamata aluso ophunzitsidwa ndi kuongoleredwa bwino ali ndi kuthekera kukwaniritsa masomphenya achitukuko a dziko lino a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo apita Mutete ayankhula izi ku Blantyre pa msonkhano wa masiku awiri
owapatsa achinyamata opangiri wamene angagwirire ntchito ndi kuchita business potukula chuma cha dziko lino. Maphunzirowa akonzedwa ndi bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM. Boma lakhala likunena kuti ifeyo kuti titukule Amalawi tikufuna achinyamata akhale pasogolo. Ndi lero taona ndithu kuti achinyamata amene ayambirira kubwera ndi luso lawo loyamba aonedwa kuti amene wali ndi luso, ndipo zimene linanena boma kuti tiyawathandize ndi zimene mukuzionazi. So gulu loyambirira ili lithandizidwa ndi ndalama, koma koyambirira pafunika aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angayendese bwanji, kodi iwo ntchito yawo ndi iti, kodi malamulo as a business ndi ati. So achinyamata ndikufuna kuwalimbikitsa kuti amene simunatengedwe gulu loyambirira mutengedwanso, koma inu mufase muunikire kuti ni mbali iti imene mungagwire yoti kuthandizeni inuyo kudera lanulo komanso ithandizenso dziko la Malawi. Timachosa zinyala makomo komanso kupatula kukazitaya zinyala zimene timaonjezera luso lina pa zinyala. So kwa pakali panopa tikuphatikiza zinyala za maplastiki zomwe timaziphatikiza ndi chitenje ndi kupanga zikwama zosiyanasiyana monga zomwe amagwisa ntchito azimayi, school bag ndi zina zotero. So chifukwa chakusankhidwa ndi kufandi iyi zitithandizira kuti business yathu tionjezere mpamba, tithe kukwanisa kupanga ma products zikwama zathu kuti zigulisa dziko lonse la Malawi, komanso zitithandizira kuti tiyambe kuganiza zo magulisa zikwamazi mayiko akunja popeza quality yake ndi yabwino. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane na insomitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah walimbikitsa anthu a m'madera akumizi kuti ayike chidwi chawo pa macooperative kufuna kutukula dziko lino. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission lalangiza ogwira ntchito ake kuti asamatenge gawo pandale pogwira ntchito zawo. Ndipo boma liyamba kupereka maphunziro owonjezera msukulu za sekondale monga maphunziro a chiyankhulo cha Chinese, Kiswahili, Chipwitikizi ndi Arabic. Mungathenso kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani tsiku lopambana.